Pasi mo, padayon lang kami man sa imong mga apo kay palangga kay kanila ug sa imong mga anak. Bye. Manager. Good health. Hey Shin, happy birthday. Salamat. Padayon lang sa pagkamayang tao. Hey Shin. More birthday to come. Putan kayo katay. Saludo na mo. Happy birthday, Papa Sim. Close open. Close open. Birthday Papa Sim. Happy 72 birthday, Papa Sim. I love you. Happy birthday, Papa Sim. I love you. Love you so much. Happy birthday, Papa Sim. Ang Pempermente, I love you. Happy birthday, Papa Sim. May bulak-bulak pa. Kanang happy birthday pa. Unta tagaan pa pagtaas nga kinabuhi ug daghan pang birthday pang pag binutan dira pang ayusin pabadlong. Palangga kayo tika kamuduhan ni Mama Gingging makabalos lang ipon. Kung madato na ta. Kanang anak biya kasako kay sige kag damgo og motor. Kana lang sa akong regalo pang sunod na ang kuan helicopter. Happy birthday pang. Di na magdamgo pa kay tinuod na na. Happy birthday, love you.